Staraj się go regulować. Nie staraj się go podgłaśniać ani ściszać. Przewieźć do przodu ani w tył. Bowiem za chwilę wkroczysz do teatru wyobraźni, w którym poczujesz tchnienie grozy. Martyna Konwińska, Nieluba. Cicho leżę w ziemi zakopana, z błotem zmieszana. Cicho rosną moje włosy, cicho mnie robaki kochają. Już dawno 6 tygodni minęło jak ciało w ziemi, a dusza wciąż przy domu krąży. Nikt jej do zagrobów nie wpuści, bo ciało grobu nie dostało. W ziemi leży, w mule, w błocie, gdzie ślimaki, ropuchy, wodniki, tataraki. Leży, siłą zaciągnięte, bez sprzeciwu, bez pretensji, bez głosu. Leży i czeka pokornie. Patrzę na ciebie, mój miły, chociaż oczu już nie mam. Widzę co dzień, jak czekasz na mnie. Siedzisz przy oknie i patrzysz na drogę, jakbym zaraz miała pojawić się za zakrętem. Rozpalasz palenisko i siadasz tak blisko, że policzki ci czerwienią zachodzą, a oczy łzawią i czekają, jakbym zaraz miała z płomieni wypaść na klepisko. Chodzisz po mokradłach nieopodal jeziora, przy którym tak często trwałam w milczeniu i bez ruchu. I trwam nadal pod twoimi stopami. Słyszę, jak przechodzisz nade mną. Ale ty o tym nie wiesz i choćbym miała krzyknąć z całych sił, to nie nabiorę już powietrza w zapadłe płuca, nie poruszę rozmiękłym językiem. Nie usłyszysz wołania spod ziemi, mój miły. Nie wyjdę ze swojej mokrej pieczary. Nie wylezę z piekła. Nie wpadnę do domu przez palenisko, niby czort zbłąkany. Nie wrócę z zagrobów, bo jeszcze nie opuściłam tego świata. Nie spełniłam wszystkich warunków. Siedzę w przedsionku. Czekam. Widziałam tu rzeczy, o których się żywym nie śniło, mój miły. Gdy tylko mnie ziemią przysypali, gdy zakopali, gdy krew stężała w żyłach, gdy serce skamieniało, przyszły do mnie moje siostry wodniste. Przyszły te, na które czekałam tak długo za życia, piękne i straszne. Niebianki diablęta. Rusałki o skórze łuską pokrytej, o oczach czarnych, jak najgłębsze czeluści jeziora. Opiekują się mną i dotrzymują towarzystwa. Ocierają łzy i rozczesują włosy. One wiedzą, co ludzie mówili. Wiedzą, skąd moje imię wyklęte. Wiedzą, kto mnie zakopał pod ziemią. Chociaż ty jeszcze nie wiesz, mój miły. W dzień jesiennych dziadów wszyscy jakby zamierają w nostalgii i pokorze. Gospodynie przygotowały już kutie cukrowe, upiekły chleby, ugotowały kasze. Nakarmiono żebraków, przygotowano posłania i czyste odzienie dla przodków, którzy powrócą do domów. Wszystko jakby wygłuszone przez zaległe na ziemi oszronione liście. Wszystko schowane w błękitnej mgle. Wszystko martwo, milczące. Martwo, zimne. Mimo iż zmrok zapada, nikt nie waży się rozpalić ognia. Jedynie małe płomyczki drżą przy drodze na żale. Przy każdym grobie ciepłe światełko mruga wskazuje dziadom drogę.
W błyszczącej ciemności poruszają się rozmyte sylwetki, a nigdy nie wiadomo, czy to żywa istota, czy dusza podążająca za światłem. A mimo iż tradycja nakazuje wytyczyć dziadom szlaki, nakarmić i napoić strudzonych wędrowców zza światów, nikt nie pali ognia w chatach. Nikt nie chce, aby przyfrunęli jak ćmy do ognia i zatrzepotali skrzydłami w sieni. Fakt faktem, nikt nie lubi nieproszonych gości. Jeden tylko siedzi przy ogniu i czeka. Z komina ulatuje siwy dym, na który nikt nie chce spojrzeć. Kiedy nadejdzie odpowiednia godzina, idą ludzie na cmentarz, każdy cicho, z głową opuszczoną i czołem pochmurnym. Idą powoli na spotkanie, którego nie da się uniknąć. Jeden z nich tylko oczy ma szeroko otwarte, głowa uniesioną, dłonie drżące. Jeden tylko czeka, jeden, co przy ogniu siedział. Jeden, co stracił i jeden, co tęskni. Ten, co w obłędzie po mokradłach łaził, jako i ona łaziła. Wariat. Wariat, mówią. To już dobre 10 tygodni minęło, jak jego dziewuszka zniknęła bez śladu, a on dzień w dzień pali ogień i czeka, aż zwabi ją z powrotem, jak zabłąkane zwierzę. Gdy zniknęła, ludzie mówili... Utopiła się. Wreszcie. Nie ma co się łudzić. Nie ma co nadziei na darmo przywoływać do smutnej głowy. Wpadła do czarciego dołu, albo ją potwory jeziorne zaciągnęły tam, skąd przybyła. Nie ma co chodzić po lesie i wołać. Nie ma co czekać. Czas zapomnieć. Ale on nie zapominał. I nawet gdy zrozumiał, że ukochanej jego już nie ma na tym świecie, nie przestawał czekać. Przez 6 tygodni, gdy dusza zmarłego pakuje swoje rzeczy, załatwia ostatnie sprawy świata żywych przed wyprawą do zagrobów, czekał na nią. Ale ona nie przyszła. Nie ukazała mu się ani jako świetlisty cień, ani jako topielica z nabrzmiałą twarzą. Nie zapukała do jego drzwi. Więc czekał dzień po dniu na dziady, w nadziei, że pojawi się na cmentarzu wśród innych duchów. Szedł z nadzieją i miłością w sercu, niby do ołtarza. Gdy wszyscy doszli na żal, pomiędzy grobami stał nieruchomy tłum dziadów. Świecące cienie dawnych ludzi stały posępni w milczeniu. Nie zasiadały na grobach, nie zbliżały się do żywych, jakby odgrodzone niewidzialnym murem. Ucichły kroki i szelest liści. Stanęli wszyscy naprzeciw dziadów, stężali ze strachu, nieruchomi w bezdechu. Trzymali gliniane półmiski i dzbany, a ich ręce drżały. W końcu jedna z biadolicych dziewcząt zawołała do zmarłego kochanka. Przyjdź, kochany, skosztuj wina. Nikt jednak się nie poruszył. Blade oczy wpatrywały się w żywych, trzymając ich od siebie w znacznej odległości. Dlaczego milczą? Czemu nie witają się? Po co przyszli, jeśli nie przyjmują darów od swych rodzin? Duchy drgnęły. Dusze zakołysały się i wydały z siebie przeciągłe westchnienie, niby wycie wiatru u upiornych chór. Jedna z bladych postaci wysunęła się naprzód, skarbiona staruszeczka, niczym koryfeusz ze światów, zaczęła mówić. Parę słów, historia krótka. Dziewczynka pośród mokradeł porzucona, przez staruszkę znaleziona. Czarne jej włosy były niczym najciemniejsza noc, a oczy jasne i zimne jak mgła, co wypełza na polany, wypędzana przez mrok. Ciało białe, jakby z dna jeziora wyłowione, postać nie z tego świata. Czarownica, upiór, strach. Miano jej obrzydliwe, jak i jej losy. Nie luba jej imię, bo bez miłości, bez pamięci, bez litości i w samotności na mokrym mule wśród tłustych żab przeżyła. Lata mijały, a dziewczynka rosła. Rosły jej oczy, włosy i palce, piękność nieopisana.
twarz chochliczka, wróżki, nimfy. Lecz mimo tej piękności, jedyne uczucie, jakie budziła w żywych, było nienawiścią. Istota tak podobna do wszystkich innych, tych, które znane, jednak tak inna. Trwając w milczeniu, prowadziła życie leśnego stworzenia. Bezszelestnie poruszała się między wysokimi drzewami i ostrą trawą. Staruszka umarła, a dziewczynka nadal błądziła między jeziorami. Wypatrywała rusałek, od których tak często ją wyzywano. Całowała ropuchy, głaskała tatarak. Mówiono, że żywi się rozbełtaną z mąką krwią, którą dostaje od wodników. Mówiono, że w nocy przybiera postać rogatego czarta lub skrzydlatej mary. Mówiono, że to przez nią płaczą niemowlęta i chorują starcy, przez nią gniją plony i kwaśnieje mleko. A gdyby ktoś przypadkiem zauważył ją pomiędzy drzewami, niechybnie pomyślałby, że to rusałka wylazła z jeziornej wody. I tak właśnie pewnego dnia, gdy nieluba siedziała nad brzegiem pośród mchów i światła, dostrzegł ją młodzian o sercu spragnionym miłości. Podróżnik, który nie znał historii o córce potworów, nie wiedział o brzemieniu nienawiści, postanowił pojąć dziewczynę za żonę. Został wpuszczony do oplecionej pajęczynami chatki, której wnętrze pokrywał srebrzysty kurz. Powoli doprowadzał ją do użytku. W palenisku zatrzeszczał ogień, na grządce wyrosła kapusta. Codziennie wieczorem, gdy zapadał zmrok, stawiał na ganku płonącą lampkę, by wskazać ukochanej drogę do domu. Ich spokojne, milczące życie pośród lasu nie było jednak w stanie obronić ich przed czarem nienawiści, który, gdy raz zostanie rzucony, nigdy nie przemija. Ludzie z okolicznych chat szeptali o stworze, który niebawem zrodzić się może z wędrowca znikąd i mary z jeziora. Szeptano, że ich potomstwo pokryte będzie srebrną łuską, zaopatrzone w pajęcze nogi i jadowite żądła. Na wpół żywe, na wpół martwe, dziecko klątwa, upiór w kołysce. W zamroczonych umysłach zrodziło się uczucie silniejsze niż strach czy odraza. Coś, co dotychczas napawało ich lękiem, zaczynało się rozrastać. Coś próbowało się do nich upodobnić. Wieść upiorną parodię ich zwyczajnego życia. Coś, co kłuło ich małe głowy odmiennością. Coś tak podobnego, a jednocześnie tak innego. Coś, co należało zniszczyć. Nikt nie odważył się samotnie wejść na mokradła. Poszli więc razem upolować swój strach. Dzierżąc w dłoniach łopaty, cepy i motyki. Znaleźli ją przycupniętą nad brzegiem. Wyciągała długie, białe palce i mąciła wodę w bajorze. Spokojnie podniosła wzrok. Nie zionęła ogniem, nie rzucała zaklęć, nie pluła jadem. Nie rozwinęła pierzastych skrzydeł, nie pokazała kłów, nie wzleciała w powietrze. Patrzyła spokojnie na to, co musiało nadejść i co nadeszło w chwili tak samo dobrej i tak samo złej, jak wszystkie inne. Spokojna i cicha pozostała, gdy po białej skroni spłynęła gorąca posoka. Spokojnie dała ułożyć się w mulistym posłaniu, kopanym w szale i zaślepieniu. Przykryto ją pierzyną z mokrej ziemi i pozostawiono w zapomnieniu. Tego wieczora płomyczek na ganku nie wskazał jej drogi do domu. Miała zostać sprawiedliwość wymierzona, a krzywda została wyrządzona. Jako i żyć jej nie pozwolono spokojnie, taka i umierać jej przyszło. Ciało jej zbezczeszczone, dusza jej zagubiona. Ciało jej za wasz strach cierpiało, dusza jej przez wasz czyn zamknięta między światami. Martwa, u żywych nigdy nie swoja, do martwych nie może przystąpić. Dopóki ciało nie zostanie godnie pochowane, dusza nie opuści świata żywych. Dusza jej błądzić będzie po waszym świecie, nawet gdy jej ciałem pożywi się ziemia, gdy strawi je do cna. Lecz my nie pozwolimy zachwiać równowagi świata żywych i martwych. Czekajcie, aż was sprawiedliwość wasza dosięgnie, bo kto za życia krzywdy zadawał niewinnym,
po śmierci sam krzywdzony będzie. A kto żyw został pozbawiony spokoju, dusza jego spokój odnajdzie za grobem. Dlatego postawcie grób i schowajcie jej ciało, bo dopóki jej dusza nie opuści tego światła, i my go nie opuścimy. Skorupy naczyń leżały pod ich stopami. Do smarzniętych stóp kleiły się kawałki zimnego jedzenia, które nie wiedzieć kiedy wypadły z ich zaskoczonych rąk. Stali nadal w paraliżu, w natłoku myśli. Wszyscy podobni, a jednak nierówni sobie. Staruszka powoli wycofała się i stanęła w szeregu duchów. Las zamarł w bezruchu, wiatr przestał przeczesywać liście. Ludzie przestali oddychać. Wrzask ciszy przerwał dopiero szelest liści, gdy pierwszy z tłumu ludzi odwrócił się i ruszył w stronę jeziora. Tak długo czekałam, mój miły. Słyszę w oddali twoje kroki pośpieszne. Przyjdź. Rusz łopatą, a wstanę. Przyjdź, mój miły, zanim odejdę. Przyjdź na ostatnie pożegnanie. Wypuść mnie z mojej klatki ziemistej i czekaj, aż spotkamy się znowu. Razem po drugiej stronie. Równi sobie i wszystkim innym. Przyjdź, mój miły. Muzyka Błażej Lindner i Jacek Brzezowski. Czytał Jacek Brzezowski.